Amei phiklo, Sar Sarsing Terang. Ex-principal, Sar Robin Terang. Terang Rongchecho amei along. Non ke alang Himasa wa, lapen amei. Tum long do salam. Position side. Long dai oi. Gohpur pen nangchetongdun do. Kati Terang ME School, Sonitpur District. Oke, bang, bang si bang. Kata kachethan amel iklo. Howraghat Zonal Committee of KCS amei pu iklo. Pen Borpung pen dol nangchetongdun do, Baliram Terang. Alangliphan chonere lo. Seta isi abangke Karbi kurpho pulote laso kurpho angbong ta kurtin ta kachingrum abangke henone. Kachepachini abangke kenangsot. Komane hem isi atum le aphusar phisar atum aphan kachikimo pu ason. Ba hem isi atum dobom lo, atum longbom mate kachingrum kachingki kachethan pu ason. La Terang Rongchecho det ta chethan chimum ke kenangsot. Lapen la inut banghini kachini chot pente, la kadokave atum anta nangchinidun-etji aphan ke mane ilitum matha pon nang. Lasi la non kejabom asong songja sarpo atum ta pen chenglok bidi suri ipi atum bidi sar atum do. Alangtum aphan ta isi abangke ilitum arpu pinangkok. Laso arpu abangke Terang Rongchecho keplang atomo abang tokjir pen kapedosi ini. Laso lo pulotangte, laso atomo abang ilitum chinipo, athe akhei tin ta methang methang aphu kimo dodo. Laso akhei angbong ako akurtin ta kaprek kaprek atomo dodo. Lahai atomo abang ta ili chini nangji. Lapen komane arneng asar along ini todunlun amat jopangthang karju pu apor abang non kavelo. Jopangthang atomo karju pu apor avelo. Akitap donangpo ba pine son son donangpo lahai kapor he pen mate ilitum chini nangpo. Laso arpu abang ilitum la Terang Rongchecho amei apen che nangkokpo ba ilitum kadokave ta cherapdun lonang. Neli laso program alo along ketok ateng abangke, Sonitpur tangho, Gohpur tangho pen chenglok nani along kaprek kaprek pen ado pusi pu. Bonsita ako isi hini abang, Meghalaya Khasi Hills along tokte bon. Ala tokte la. Lapen isi along lam abang tokte, lam abang Longku alam tokte. Neli methang ke, neli podo than tekan ke, nelitum Longku asor tang. Terang Rongchecho Longku asor. Nelitum abangke. Dima Hasao le la, pulo Kheroni pen damlo pulotangte la Palimur pardet pen ke Umrongso lele ako Longku. Longku Longtar pulo pulo he. Longku. Lasi laso Longku abangke neli podo than tekan ke ako itum ke. Tiripi amei pu Sar Sarsing Terang aphan suri suri akardom pajirsi, neli pen choro pajirlo. Kardom. Lapen adunthu nelitum kachopha ali sarpo Sar Holiram Terang, Assam Sorkar along abarim minister, alangliphan ta sonsuri akam do thomkep sitame, pini laso amei along nangchetong, ali sarpo aman peng nangchetong apot alangliphan ta suri suri akardom pisi choro-iklo. Lapen dothulang, ilitum Diphu Government College along ex-principal Sar Nobin Terang, alangli sitame pirthe asai dokok pen sitame pini labangso Terang Rongchecho, labangso Chaicho pu kachinghon ajoine pini labangso amei along nangchetongdun apot Sar Nobin Terang akai aphan ta choro-iklo. Lapen ke ilitum angbong dolang, Karbi angbong tame Diphu keman cheng. Karbi angbong pusi pu Terang Rongchecho abang Karbi angbong pen. Ingdeng kethom Terang Rongchecho amei kedo dak Howraghat Chomna arong, Chomna Terang arong kedo, Chomna chetongdun long abang ke Niding Rongpi. Athema akhei tin ta, akur tin ta, angdeng tin ta, methang methang atomo chirim nangji, lapen kiki kedang alamthe mo tha kachethan nangji. Terang Rongchecho atum konat pen nangkeplang ma pini lahai abang ke, lahai amei pensi ilitum abang ke chinidunpo. Lasi laso amei kedo along, pining abang ke kethom angdeng anat lang, laso aphi ke keklem nangji ason do, lapen non pini ketheklong ateng pen abang ke, pijo, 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 laso Terang Rongchecho amei abang an susi phela. Pining pen ningkan kethom vet lang pusita, non ahavar kaprek kaprek pen abang kevang, nangdun apot labang isi akeme angthek dovek. Neli methang mata, chuning chuning sita arjulonglo puta lapu lapen nangpinidun thekthedet. Pen pining abang ke nangkeledun longpo abang ke neta isi kopai pusi chipinlo. Pen laso ateng pen pulotangte, la Terang Rongchecho atum nangkeplang. Lapen laso Terang Rongchecho atum konat pensi nangkele me, kosonsi nangkele rok ma, Waisong akhei pusi chipulo. Laso Waisong abang pen konat pensi nangkekhai ma, lapen konat an ansi dak kepili dam ma, lahai abang te than longpo. Lasi chorolo pini laso amei kedo